Rong marzong mentila rong along kalwar ke dong atowar kangroya dim rat asai ke klempo. Karbi rong asramaya tompen KSA kapangrumji aphan rong asra long ka humrida. Karbi Prime Time Birta long pen kado kabya phantame kardong na patsrik. Tang tipini Karbi Prime Time Birta arjuita. Jakhongpu ni phoi trokarni rong marzong mentila arong kachelenga towar arbe kejang pikpena jok kalward ke dong along kangrai wangadim rong isiara pen sai ke klempo. Labangso rong marzong mentila arong ningkan thom ke bra troxi sose. Tebonta non anta cutting thuramo ave pin langas. Lasona pura hot non malom arve ke jang pikpena jok rong marzong polytechnic ka chehelat atowar kalward ke dong along kangrai wanga jok thigdunga kisung chetong nangkok. Lasi prabjin pen laso atowar kangrai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Nongkhang na pen Local MAC Zoni ti mungatum pen kera vek Japan rong marzong Development Youth Committee Kongchun Bang enjoy ti suatum pen katuning ripon pedo. Tarik Chok Nili tu madak rong marjong mentila Arab ching room si labangso tua kahe noda ka jok nili tum ko ana ningkan ne pen nili tum ka ching hon Dr. Tuliram Sara phantame suhang dam lo lapen nangkilang lu de song si nili tum chetheklong la si alangli labangso message theklong pen labangso rong marjong atwa kachelat atwar kisung ajok labangso nili tuma message kipi pen alang litum adu kabeta nang theklong pu pusi ning che thelo lapen isi ka chuning ri nili tum labangso rong ke rong kimi gali rong ban pedangan ajir ding lo lasi nili tum labangso arong aphan kedam kewang kachelat kisung ne pajok hi phansi arangli Dr. Tuliram rong hangsar phanchuning rilo lapen nangravek pu pusi nilitum kadu gawe mentila rong marjong arada tum chuning ri padupan lo masi alangli nangravek pu pusi pule thole tholo chuning rilo alangli phan Julai ani pinila mentila pen rong marjong la pen la pu chepla suji lurulang so jorja klam politeknik kedam atwar la sila sorong la ke kachukim la kajur ding piglo rong barim lo la sila sorong ke la karwar ka weda jok la likang rai la hai dolo la si Karbino Thomas Council ke ja ke Dr. Tuliram rong hang aphan kachunira lam thela poen lo krab jin pen la sorong ara ta phan ke joy wanji aphan la swali kasemari phansi alang phanchuni ri perfect lo Karbi lochal ya song mate KSA isivet kiduji aphan Karbi rong asra mei pen KSA ropho tiripia mei phupen kongchun bangatum arong asar akeng rialong an kahomrida kedamtang vosika chikloni phai si pen KSA ropho ta kaching room ji aphan Karbi rong asra mei atom pen KSA kaching room ji aphan kachuning rialo pen chenglo pherang kya mei pen ta patinilo laswa teng pen ropho KSA tiripi pen ta Karbi rong asamai pen KSA kapang rumpon along chedon lapen kaching room chi aphanta Karbi rong asramai atuma phan puthot ardi doklong alo pali ponthulo lasi Karbi rong asramai pen puthot KSA ropho tiripiamei phugla pen kongchun bangkedo arong asar mate api apwaking rialong anta humridam thulo lapen prabjin pen KSA ropho kapang rumpon ji aphan bidesuri chipachoy pon rinti loposi Karbi rong asramei nizang Karbi Anglong amei phu bronson teron pen pachini dunthu Surihini ra inkorapli anika na pharman Guwahati DTRP Indoor Stadium along Jakhongpo niphai ke thompen niphai phoar ni an nithom abaha aparman ke paman ponalong under 17 boys below 75 kg weight category angdungkiti kachepate mate final along Karbi Anglong athare rongsing phangcho pen kachar vosu association riso aphan
knock out pen paremsi ke hayanong e mate gold medal chipalong dun Lasi kewangji National Wushu Championship along Assam along ria Farman Kachapati dunjia phantang along ni phan invite pontang nupasi birta longdu Pini Karbi Prime ta birta bangke kangton liklong kado kabita me 2 me thak me purwang